ibuku gak melu puku nang omah. Ibuku ki jam 3 pagi itu jualan sayur. Ibuku Maktum itu dulu jualan sayur. Nah aku sama bapakku itu kan nonton wayang gitu tuh guys. Nah terus habis itu tuh grimes guys. Tapi ini jadi terus nih karena bapakku. Aku ditutupi jaket ini loh. Cilik kayak zamanku ki masih SD. Suara siapa itu? Ya aku masih SD. Hantu. Ini suara kuno. Hantu, kau tidak tahu diri ya. Iya, awas saja kau menggangguku, tak ganggu balik nanti. Awas saja, kau menggangguku, tak ganggu balik kau. Ya, ketika kau lagi ketawa, aku bersedih ya hantu. Ketika aku bersedih, aku ketawain. Awas saja kau hantu. Iya guys, aku juga krungu suara nih. Lah iya ya. Lagi apa tuh hantu kok dekat-dekat denganku? Kamu tuh kamu seupai, gak usah deket-deket sama aku. Aku tuh ngadus. Duitku sesok itik. Iya dah. Ini mikir rasa telotak. Aku tuh sepak. Neng burimu biar orang ngurus. Hantu kamu kok mainnya di belakang sih? Kamu itu ya hantu mainnya di belakang, depan dong. Nggak pro banget sih jadi hantu sumpah. Jangkrik. Astagfirullahaladzim, hantu kentut. Hantu kentut. Iya. Hantunya podo koyak ning Medion pura. Kak iki hantune iki glowing kok gak podo. Sepadak ning karo hantune sing ning gone Medion, bulak kabeh ning Medion ke. Iya, mungkin beda iki. Ning kene iki skincare-mu apa ta? Iya. Aku tuh ditutupi jaket itu loh karo bapakku guys, tutup jaket kayak gitu. Terus habis itu apa namanya, udan. Terus baru udan gue kan mulai masuk angin. Mungkin hantunya lagi kembung. Hantu kamu kembung tuh. Kamu makan apa? Makanya jangan ketawa terus mangap cangkemmu. Rana udan, rana angin, sawan utung guyu wae kira kesel ya. Gitu ya. Gitu. Sepil hantu Vietnam. Aja. Hantu Vietnam ki megel nih, cari perhatian. Nyamuk jangkrik nyamuk ki ngangi wae kayuan. Hantunya minta disantet. Loh nanti mati 2 kali loh. Ijen ki kok ma dijoy. Ma dijoy zading. Ma kok zading mau ngai. Kok zading.